tardi, bon tardi, fanatico deporte duro. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Aba ta djaweps kaba dieskuater, katorse, aha, veertien, fourteen. De katorse, de katorse, de katorse, ya. Aba ta dieskuater di mei di aña 2020. Ser di parti mei na dos mas ku klaro. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku un reunion interesante ayera i ku spit pa lokual ta trata Febibo. Mas ku klaro listo nos dabo e detayenan pa lokual ta trata e reunion di e Federashon di Biliar Boneriano ayera. Mas ku klaro, mas deporte mi na 24.7 Barcelona. Juventus ta papiando tras di kortina ku varios hungadó, segun nan ta informá. Mas ku klaro, Arturo Vidal kasi kla pa yama Barcelona ayó. Uhum. Nos tin pa bo tambe ku Serena Williams ta ansioso pa regresá kanchanan di tènis bèk. O Serena Williams, Julian lo por bai den un deal pa e ekipo di Inter di Milan, segun nan ta informá. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Bon skit bon bai niun kaminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru! Sinta stret! Paso ba awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos ta waña pitin pam pum titititititipum. Bala bala! I nos ta bek den studionan di Mino 24.7 Bos di Boneiru. Feliciano da Silva piloto ta tras di control i bo sirbidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciana. Kabes di mundo. Oye, ai ai ai. I nos ta corda bo cu, no, nos ta corda bo, nos ke bistia bo cu bo a come caba. Af ku bo ta Sí, bon probecho. Si bo ta kome ora ki un bon apetit. I pa tur esnan ku ta manda salud, un bon nutrishon. I si bo hasi awe pabien bai bolo bin. Tur kos bon algu fecha natal awe ku ta dieskuater di mei. Un pabien pa Elia. Aha, Elia, sí, sí, Elia di kantornan di number nos trea. Un pabien p'el hasi aña awe. Elia bo por skonde pa Palu Wòt. Mi a komprende bo no ta traha awe, pero Palu Wòt ta warda su bolo. Elia a tende. Aha, awel bon to. Paso mayan mi ta e mane un bolo ta wara bo yega trabou mayan ku Dios ke. Pabien pa Elia mi sesom. Bo mester sa semper ami ku Elia dal den otro ta djente fono keda. Umm wel Elia aki ta papia ku nos tambe a papia. Harimentu bai harimentu bin. Ol be ol un bon hende Elia di nos trea. Pabien pa bo. Hopi aña mas di bida. Bo mester sa ami nos ta manda e numero ku bai dat ku bai hasi chumbu chumbu. Hahahay. I nos ta kuminsá den ámbito di deporte lokal. Mester bisa ku nos a hasi akto di presensia ayera na Kompleho Deportivo Jorge Nicolaas na momentu ku e reunion a tuma lugá di Febibo. Febibo ta e federashon di biljart boneriano. Awor ku a suavisá medidanan un poko, e federashon a haña ku ta momentu pa e finalisá su playoffnan di biljart. Ya falta dos wega promé ku konosé e otro un finalista, ya Azteca ta finalista kaba, pa despues pon e gran final di biljart. Anto tabatin un ambiente, un ambiente ameno ku Febibo su direktiva huntu ku representante di ekiponan. E reunion a tuma lugá mañan ku Dios ke. E mendenan ku ta forma parti di Febibo, esun ku ta papia na nòmber di Febibo, ya, lo bini den studio pa asina duna mas informashon pa lokual ta trata e parti ei. Echo ta ku tur hende tin bista riba Febibo pasobra ta bira e promé federashon ku despues di e paro ta bai kuminsá bèk ku biljart. Naturalmente tin reglanan stipulá pa lokual ta trata biljart su kontinuashon i ku ABT tambe tin sierto reglanan ku tin ku mantené na dje. Pero al bij al kisas ya na momento ku e weganan tin un lugá den otro luna ku Dios ke e medidanan ta mas suavisá ainda. Nos por a mira ku tòg bo mira kon ku bo mira na Kòrsou tambe nan a suavisá bastante mes e loke nan ku nan ta den kuminsamentu nan ta para trae dje. Na Aruba dia diesinku nan ta habri kompletamente dia diesinku di yüni Aruba. I akinan poko poko pero sigur nan ta suavisando e diferente medidanan i nos ta spera ku nan lo sigui suavisá e diferente medidanan mirando ku Boneiru ta korona liber, liber di korona covid diesnuebe. Anteora ei poko poko pero sigur pa nos bolbe bin na normalidat den nos mes, aki nos mes ku nos mes bin den normalidat, ya e normal gewoon, ya e normal nobo pero trankil pa nos por drai ku nos ku nos mes pa ekonomia di Boneiru kuminsa start poko poko. Anto di esei tin no tin reglanan pero kisas mi ta bolbe bisa ora nos yega nuebe ku djesun ke weganan mester un alogá tuma lugá. Nos ta spera ku lo tin mas suavisamentu di e medidanan ku tin na Boneiru. Pasobra bo deklará ku Boneiru ta liber di korona ta nifiká ku poko poko bo mester bai gradualmente na suavisá e medidanan ku bo tin den momentunan aki. Ta asina e ta ku a tòs debí ku no por tin mas ku sinkuenta hende riba un punto di e parti di kualke aktividat ku tin. Ante e ora ei den e tòsmentu ekipo di Sharpshooter a ku e number dos i outomátik e numero uno tabata pa ekipo di Master Touch i ekipo di The Untouchable. Ante e ora ei ekipo di Master Touch i Untouchable ta hunga dia nuebe nan partido. E sharpshooter ku Azteca ta hunga dia djesun, ya, ke men di dos dia djespues. Den e parti aki lo wak ken lo klasifiká pa hunga kontra Azteca, ku a klasifiká kaba. Ekipo di sharpshooter su posibilidatnan t'ei poko mas mihó ku ekipo di Master Touch. Pero Master Touch tambe su posibilidadnan ta e mesun cos tambe pa yega e gran final y nan mester gana di ekipo di The Untouchable, nan no mag perde, si nan perde ekipo di Sharpshooter ta clasifica sin hunga dia djesun of sin a hunga dia djesun nan partido. Ekipo di Sharpshooter ta klasifiká. Aya bandanan, ekipo di Sharpshooter ku miñó sèt na fabor tin ku gana di ekipo di Azteca. No mester mester gana pero tin ku duna un bon prestashon, pero gana di Sharpshooter lo bai buska mo di gana total total. I ki ta pasa e momento ei? Nan ta klasifiká zo en zo pasobra nan ta kaba ku un averahe di kuater wega ganá ekipo di Sharpshooter. Interesante pa wak kiko ta bai pasa. No por tin masha hende riba e plek kaminda ku ta tuma lugá den kompleho deportivo, ni paden ni pafó, ke men ta sinkuenta hende por tin en total paden ku pafó. Anto esei ta pone tambe ku lo tin ku bai hasi sistema di live streaming. Si no bin mas suavisamentu di e medidanan ku tin, lo tin ku bai over pa live streaming. Pero un kos mi ta bolbe bisa atrobe, nos gezaghebber a bisa Boneiru ta liber di coronavirus. El a pasa aki, el a pasa na Tele Curaçao, el a pasa na diferente otro kanal. Nos ta Canal diestres tambe la pasa. Bonaire ta liber di coloravirus. Anto gradualmente bo tin cu bay na cuminsa drai local. Anto bo tin cu bay na suavisa tambe e medidanan cu tin na momentonan aki sigur. Anto yori laga nos wak. Mi ta bisa mester habri frontera pero localmente si bo ta declara cu nos ta liber di coronavirus. Nos tin cu bay drei local un rato anterior e cos mester bira un gewoonte cu mi ta yega papia cu bo normal trankil ya e distancia di un meter y mei pa dos meter esey lo tin cu pasa un rato tambe pa pasa mes ya pasobra nos ta liber di coronavirus mi ta bay traha di hende di EBT tey ta e cade e canal oficial ya pa duna tur informacion di covid diesnuebe y. Pa mi, mi no ta mira sentido un dado momento pa keda bisa dos meter na mi dos, na mi un y mei, na mi kiko, na mi torno. No. Liber ta liber, no liber ta no liber. All by all. Pero all by all esei no ta e e diskushon, pero e diskushon ta ku tin reglanan pa ku e wega nan di nuebe ku djesun. Awor, e Federashon di Biljart mes a tuma diferente medida. Refinan ta bai ku handskun bistí. Ya, kada bes ku nan kaba di para refinan ta tira e handskun afó, bisti nobo. Bolanan ta wòrdu limpiá, ya, total total tur bola ta wòrdu limpiá kada wega ku tur sosodé tin dos sèt di bola nan ta wòrdu limpiá poné otro ta wòrdu limpiá poné asina e weganan ta tuma lugá na nort ke men di e mesa parti sùit lo no tin wega un kantidat di medida kantidat di medida ku ya tin ku tuma nan pero. Ban wak, ban wak. Tin ora mi mes ta bisa i mi ta puntra mi mes si nos ta liber di coronavirus pakiko tin ku sigui mantene tur e partinan aki. Mi mes no ta komprondé e parti ei pero ya laga nos duna benefisio di duda, laga nos keda mantene loke nan ta bisa pero ta liber bo ta, ta liber bo ta. Ya, bo ta liber di coronavirus ke men di. Ban spera ku nan ta suavisá e medidanan ei, ku hopi hende por bin wak wega i beliá. Pasobra live streaming tambe ta bon, ya, pero live streaming bo ta bibe wega manera bo ta bibe na e kompleho deportivo. Asta nos a komprondé ku Febibo ta bin aserká e radio emisora aki pa wak ki ofertanan por haña pa live streaming di e partidonan di biliard. Bon idea. Si no kada kos no kambia tin ku bai over na live streaming pasobra bo tin bai wak riba bo pan riba bo telefòn. Wak pa bo tin sufisiente data ya òf wak pa bo tin wifi pero òl be òl t'esei ta e e e parti nobo ku tin pa lokual ta trata biljart. Bon reunion tur hende sali kontentu. Ma wak ta bai pasa pa lokual ta trata e playoffnan di biljart ku ta bai kontinuá. Hugo ta fiha riba biljart, nan ta e promé federashon despues ku tin e paro ku ta bai restart atrobe. Nan ta bai kuminsá di nobo ku biljart. Promé federashon ku a kuminsá su suertnan pa kaba e temporada di biljart. 2019, 2020 mas ku kla. Un pabien na Febibo, mañan ku Dios ke nos a keda tin nan den studio aki di mil 24.7 nos lo amplia ampliamente ya hunto ku Chal Tomas ku ta e homber di prensa di Febibo, mi no sa ku Aron ta bini pero Chal Tomas a duna ok ku e lo ten mañan ku Dios ke pa asina duna mas informashon over di e parti di Febibo. Bon. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte mas cu claro. Nos no a tende nada ainda di futbol na Boneiru, di Boneiru. Keto ainda. Ta bon pa e federacion di futbol duna un briefing. Ya duna un update, duna un komunikado, saka un komunikado kiko bo spera di e kampionato di futbòl di Boneiru. Nos a mira na Kòrsou ku nan ta moviendo pa buska moda di kaba ku nan kampionato. Nos a mira na Kòrsou ku asta nan ta bisa ku FFK ta haña 150 mil dòler tur aña antobra mes tin problema pa hunga stadion sin fanátiko pasobra hasi uso de 150 mil dòler no hinkele den e selekshon di Kòrsou pero hasi uso di dje pa asina kubri gastunan ku tin. Awor na Boneiru nos no tendiendo nada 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 di e federashon di futbòl boneriano. Ultimo bia ku nos a tende algu tabata di nos lider di kampionato ku señor Mariana. El a duna nos un bista di kon e kampionato ta pará, kiko nan por spera, kiko nan por hasi, etsetera. Pero despues di esei no a tende nada nada. Nos a bèl señor Mariana un par di bia pero no ta komprendé si e ta traha e no por atendé telefòn. Pero gustosamente nos ke tende kiko ta pasa ku e kampionato di futbòl boneriano. Preguntanan ku ta surgi i bo ta tende, ya, Pasobra kòrda bon, ami ta un hende ku mi ta na ninga ta bai doi snack mi ta. Mi ta tende tur hende ta puntra un pregunta, Wou kon ta ku futbòl? Ki dia futbòl ta kuminsá? Mi sa mi no sa nada. Mi no por bisa nada pasobra no tin niun komunikado ku a sali di Federashon di Futbòl Boneriano. Anto e ora mi a deklará e kampionato nulo anto. Para kampionato kompletamente legu mai koi kèns aki. So nan ta siña ku ta bai no rumannan. Laga nan saka nan komunikado si nan ka bisa ku e kampionato ta deklará nulo, ok ta deklar'é nulo no. Si nan ta bisa ta kontinuá ku e kampionato, ok ta kontinuá ku e kampionato. Si nan ta bisa ta playoff ta bai hunga dirèkt pasobra tin tantu wega no por hal in mas, anto ta hunga playoff dirèkt no. Ke men di ta esei ta e kosnan ku tin, senarionan ku tin, pero pa bo evitá spekulashon bo mester keda mantené e fanátiko di e deporte al tanto ki ta pasa. Ya. Bo mester mustra den kos aki nos ta bezig ta reuniendo, nos ta reuniendo ku klupnan pa sa kiko ta bai pasa ku futbòl di Boneiru. Bo tin ku informá. Sea ku hendenan ta keda kontentu òf nan no ta keda kontentu pero algu mester wòrdu sosodé i bo tin ku yama bo klupnan huntu i laga nan ya manera bo ta bisa klupnan ta disidí. Ora mi sa ku e biaha ke ta klup ta disidí ni ta federashon di futbòl di Bonaire ta disidí. Ya. Si ta klupnan a disidí laga nan disidí pa kaba. Si ta kaba ku e kampionato ta anulá e kampionato ei kompletamente òf ta kuminsá ku play-off direktamente pa lokual ta futbòl boneriano. E futbòl ta pará. Si bo tin un anunsio manera biliar tin, tene kos ta ranka sali bèk dia nuebe yüni. Ya. E ora bo ta yaba ku klupnan ta kuminsá train. Pero si bo bisa nada no, kiko mi ta bai train hasi? Ta bai train mi sa ku tin òf no tin kampionato mas, mi sa nada. Laga sa algu. Please esunnan ku tin e parti di informashon libremente nos radio ta abrí pa haña informashon pa pas'é pa e oudiensia ku tin en grande. Di e programa aki Deporte mi 94.7 Na mi primo Mariana, hermano si bo sa algo di futbol di Boneiru ki ta bay pasando ku tin kampionato ta kontinua ke no ta kontinua ku playoff ta dal aden of ta deklará e kampionato nulo please laga nos sa ki ta pasando ku futbol boneriano ok Volleyball tambe a para. Ta bon pa nos tene di volleyball tambe. Kiko ta e planesnan pa ku volleyball aki na Boneiru tambe ku ta para for di dia a pone un breakdown di pa motibu di covid diesnuebe ya coronavirus si ke sa kiko ta pasa ku volleyball tambe pa lokual ta e parti ei mas ku klaro. Softball ya softball. No tin un kampionato di sòftbòl. Puro torneo tin di sòftbòl. Otro kos tambe ku bo ta keda un poko asombrá ta ku a bai notarios, notario a legalisá un federashon di sòftbòl na notario ku statutonan ku tur eseinan. Pero bo no ta tende ku tin un kampionato e ultimo dos añanan aki na Boneiru di sòftbòl. Awor, ken ta sinta den e bestuur di sòftbòl? Dikon no ta tene un kampionato di sòftbòl na Boneiru? Pakiko mester a gasta tantu plaka bai un notario ku hasi tur e konan aki, saka potrèt, potrètnan front page ku ku back page ku tur tipi page, ya, antobra kos no ta funshoná. Ora nos ta kritiká, nos ta kritiká pa kos funshoná. Mesun kos ku nos ta kritiká over esun di BSF, ya, ku tambe ta para ketu ketu, bo no ta tende nada nada. Mesun kos ta bai pa sòftbòl tambe. Sòftbòl tin un federashon, fe ki tempu nan a organisá un kampionato di sòftbòl na Boneiru. Ta puro torneo ta wòrdu hungá, ya. Asta tin ora bo ta haña torneo di no ta ni di ekipo di Boneiru, ni di ekipo, no tin no tin ekipo trae torneo ei. Awor mi ke men di e federashon ku tin akinanan drumi e ta? Ta preguntanan ku tin ku no haña kontesta ainda. Ta esei ta e kosnan ku tin ora nos ta papia ku tin hende no ta gusta. Ya. Atrobe, tin hopi interrogante. Ya. Nos a pidi un Serie del Caribe di beisbòl. E Serie del Caribe di beisbòl, kon nos ta pará kuné? E Serie del Caribe di beisbòl, kon nos ta pará kuné? Ki ora nos selekshon ta kuminsá move di trainingnan? Tin Ibi Seraus ke papia un kos atrobe? Ibi ke papia, bo laga Ibi papia. E ta libre pa papia. Oriente, bon tardi den aire. Awoti, Feliciano, un bon tardi. Bon tardi, Ibi. Awoti, tende, mi ta tende bo ta papia no tocante ki dia futbol ta cuminsa, ki dia softball ta cuminsa, ki dia, ya, volleyball, cu tur e deportenan, pero awoti nos tin un problema. Anto e problema aki mi ta kere ta mundialmente, anto obra mi ta kere ku e aña aki mas ku deporte lo bay sigui. Pa motibu wòrdi ku skuchando na radio e diplomatikonan nan ta bisa ku bo tin ku keda un metro i mei te dos meter. Leu for di otro. Korekto. I nan ta eksigí tambe na tur negoshinan, komersiantenan, ku nan mester tene dos meter leu for di mi ke men for di otro. Antro ami ta mira e kos aki pasobra e virus aki no, mi n ta kere zomaar zomaar E vida aki lo bay kita for riba e mundo aki. I te hasta we nos no ta tende ku nan por a haña un bakuna pa kombatí e virus aki. Sí, ta bèrdat. Bakon mi deu Sí, ati? ta bèrdat, sí. Antobra mi ta kere ku tantu e e deputado di deporte e no ta sali papia i tambe E si esunnan ku ta responsabel nan no ta papia pa motibu ku ya nan man ta mará. Alaves tambe wòrdi no lubidá ku nan mes a bin bisa ku nan no por papia, pero wòrdi grasia na Dios bo sa ku bo sí ta papia. I bo ta hasi informashon bisa nos un kos. No keda ketu, pasobra nos a pone bosonan sinta einan pa bo pa bo pa bo tene e pueblo alerta. Bakon manera? Awel asina ta, anyhow sigui papia si no, pasobra kòrda bon Boneiru no tin coronavirus. Awor mi ta puntra, bon nos a laga, no laga ningun hende drenta no? Bako no laga ta ku nos si por kuminsá aktua akinan pasobra nos no tin un tami ta bisa no ta Ise Heber ku nan a nombr'é un bia mas pa seis aña i ku e ta hasiendo un bon trabou aki na Boneiru. Mi ta bisa francamente, te tin cu duna autoridad pa nos por cuminsa move aki riba, paso aki riba no tin coronavirus. Bo a ti danki cu bo a duna mi oportunidad aki cu mi por a papia den bo programa di deporte. Danki na bo Ibis Roos, semper na ordo, semper tabata bon bini pa yama a Ibis Roos. Ya, bèrdat nos a bisa ku mester tin klaridat anto-bra ban wak no, pasobra bo mes a mira niun kaso aktivo di covid diesnuebe, Kralendijk, Gezaghebber Edison Rijna ta informá den konferensha di prensa ayera tardi ku ketu bai no tin niun kaso aktivo mas di covid diesnuebe na Boneiru. A tèst 291 persona via di e covid drive-thru siman pasá djamars i djaweps. Te awe tin 90 persona den karantena i no tin niun kaso di coronavirus na Boneiru. Significa ku un dado momento ya no tin ku wak kiko ta bai pasa, sigur ku deporte ya mente sano bo ta haña den kurpa sano. Anto e ora ta bon pa kuminsá wak kon ta kuminsá aktivá deporte riba nos isla. Bon inisiativa, mi ta bolbe bisa atrobe di biljart ku a tuma e reto di bai dilanti un bia mas komo federashon di aña pa e ultimo kuater pa sinku añanan aki. mustra ku nan si ta kuminsá kaba nan kampionato ku a kaba kaba, nan playoffnan ku ta den, nan ta e kabele ku nan reglanan ku nan tin, manteniendo nan mes na regla. Anto e ora ei e ta trèk otro deportenan tambe, sigur futbòl, pa kuminsá wak kiko ta bai pasa ku e kampionato di futbòl ku tin aktualmente ku ta pará ketu ketu. I sali bisa si a para kampionato no ta sigui kampionato mas, mester duna informashon, ya. Mesun kos ta konta tambe pa otro rami deportenan tambe, si no ta sigui mester duna informashon ku no ta sigui. I pa esunnan ku tin un direktiva bou di nan ku no ta aktivo, manera un sòftbòl, sea bo ta entregá, laga otro hende bin sinta ku sí ke drai un kampionato di sòftbòl, ya pa motibu ku bo tin un bestuur bo no ta drai kampionato di sòftbòl, pa e último dos añanan aki no tin kampionato di sòftbòl. E mesun kos ta konta tambe ku ora nos pidi ya e Serie del Caribe di beisbòl aki na Boneiru, ya nos a pidi Serie del Caribe di beisbòl, ki ta pasa? Nos no ta preparando efectivamente pa e Serie del Caribe di beisbòl mas ku klar. Nos tin Alipio Gula por yama nos riba studio riba e telefòn di studio tres bia shete sinkuenta i shete diesinku o por yama nos riba studio Alipio o por yama nos via studio Alipio Gulu. Tres bia shete 57 diesinku por yama nos riba e telefòn di studio si bo ke bai den aire. Mas ku klaro. Bro chiki! Uhum, ok. Nos ta pendiente. Kiko ta kiko pa lokual ta trata e parti. Nos tin bro chiki? Nos tin oyente ande. Oyente bon tarde den aire. Oti bon tardi, kon ta bai? Hey, bro chiki, kon kos ta? Bon danki. Nos ta bon? Un momento. Ok. Ta hopi ta isa. Si, si, si. Wat i konta? Bon. No, mi a yama via e telefon, pasobra esun ta manera bezet. Sa, ta blokia, ta blokia. Ah, e ta blokia. E ta blokia, si. Ah, nan a blokia. Si, Feliciano ta blokia e telefon pa logo. Ta kere ta Ibe a blokia. Ibe blokia. Pa no hende papia mas. Ah, ok. Ah, wat mi a tende boso comentario tocante di voetbal. Sí, correcto. Y ta cierto cos cu Sterous a papia y mi ta eens cune, prome bia mi ta eens cune tocante mestanto cu Gezebe no duna permit, Correcto. anto voetbal no por cuminsa. Ok. Anto ayna mi ta dune razon, ma mi ke traha un afspraak pa e presidente di FB. Bon, no ta problema. Mañan Dios ke, si ta e posibilidat. Mañan ku Dios ke. Bon, nos tin den prome tanda e por bin mitar i un e ora. Mitar i un. Nos ta bai un ora mañan. Bon, bon. Den prome tarde nos tin, nos tin biliard ku si ta bai drai den parti final. Si mi a skucha. Si, anto e rei den mitar i unu nos por spera Luti Valentin. Mitar i unu ora. Korekto. Bon, bon. Bon, Ok, danki, danki. danki, Ok, eu. danki. Esei ta Brochi ki, Alipio Gulo, ku a sòru pa nos tin. Luti Valentin mañan ku Dios ke den programa pa duna informashon tokante di futbòl, kiko debe pasa ku futbòl despues ku tin un paro, no pasobra nan ke, ta pasobra ku tin un epidemia mundialmente ku ta peligroso pa bida di hende i ku a kobra hopi bida kaba ku yama covid 19, coronavirus, anto fe dia einan futbòl ta pará pa motibu ku tin reglanan pone na e momentunan aki. Nos ta bai tende mañan ki debe pasa ku futbòl. Mas ku kla. Mi nos ta splika over di e Serie del Caribe di beisbòl tambe. No laga ta ora ku falta algun luna pa nos tuma e Serie del Caribe di beisbòl aki na Boneiru pa nos haña nos ku kore kore. Te ora ta kore drecha vèlt, te ora ta kore drecha waya, te ora ta kore kòrta matanan ku a krese den waya, te ora ta bai saka sèn pa wak ku scorebord ta traha, anda traha, te ora ta bai hasi kiko, te ora ta bai fèrf. No, laga nos kuminsá traha pa yega na e fecha ku nos a pidi e Serie del Caribe di beisbòl. Nos a pidié, anto nos tin ku traha pa yega na e fecha, mas ku klaru. Ora bayo internashonal, Barcelona ta atendiendo ku hopi, hopi ekipo trae kòrtina. Barcelona, si, si, tin, tin, tin un, tin un trahamentu trae kòrtina. Ya, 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 ya. Achter het gordijn. Ya, ya. Barcelona ku Juventus papiando tras di kòrtina ku varios hungadó. Serena Williams ta ansioso pa regresá kancha di tènis. A ken yama awor aki yo? Ai ai. Please esnan ku ta yama mi, mi ta den studio, mi por papia awor aki? Bo por, mi, mi, mi no por papia awor aki. Mi ta papia si, pero pa e audiencia. Mi ta den studio di mi 94.7. Ol be ol shonan, t'esei tabata nos informashonnan deportivo. Djis aki rato nos ta rifa un galiña, nos ta rifa un galiña, ha, un kip, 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 kip. Ke men di keda pendiente, so djis aki rato nos ta rifa un galiña. Un saludo pa Chinto Paulina, alias Caballero. Un saludo tambe pa Chiki, Chiki ki tambe ta den sintonia, Chiki di su taxi, aha, tambe ta den sintonia. Ok, nos ta bai ku un korte djis nos ta bai ku e parti final. Ok. Un oyente pasa cerca nos hoy. Semper ta den sintonia. Ya, e gusta scucha deporte. Nos amigo Robbie. Robbie de Palm. Robert de Palm. E di wou a rifa un galiña we. Pa mi, den bo programa pa e audiencia. Mi gusta scucha deporte y su compania The Palm Empire Tours ta rifa un galiña, ta duna un galiña gratis, ya. The Palm Empire Tours, ya. Bo por tuma contacto cu nan riba 796 5472. Bo ta yama nos awor aki, e di preferibel tambe un hende di di su bario, Nikiboko, Tera Cora, ya, Antriol, bo pero den e barionan aki banan un hende yama. Yama awor aki 717 8273. Bo ta gana un galia di The Palm Empire Tours. Ya. Saludo pa Robbie. Robbie The Palm. Hahahay. Danki pa e nechi gesto, ruman. Ken ta yama? Robbie di Rode Kruis, si. Robbie di Cruz Cora. Rode Kruis, Robbie. Ta ken, ta ken no conoce Robbie? Mm. Nos tin oyente na liña? Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tarde den aire. Bon tarde, Palo Water. Cómo bai? Tur a bai riba cabai. Ta nos amigo Feliciano so a keda. Ok, mi tambe ta aki ki completo riba cabai aki. Sí, Albertico Tico Rosario. Hey Tico, con ta? Bon, nos ta tranquilo. Tu cosa tranquil? Ay sí, suave hom. Sí, bomberonan a sosega andin candela? No, e dianan aki candela nan ta ey sí, pero candela y moni nan e mas tanto. Ko grandi nan me wanta e dianan aki hom. Con ta cu e sintonia? Semper bai den sintonia? Tur dia, completo. Completo, ok. Sí, sí hom. Bon, Robbie de Palma oh, a bisa esun ku yama, ta e preferibel di di su bario, di Kiboko por cierto, y ba yama y ba haña e galiña di ke la regarga awe di De Palm Empire Tours. Ah, ok, e ta comprendido e ora Sí, e dja Palm sabra ora den dies ora esnan aki bo ta bay tuma bo galiña na Calle Latino. Ok, masha Danki pa danki. yama y danki pa scucha tur ora. Ok, Palua, tranquilo, pasa feliz atari, sí. Abo tambe. Ok, Ok, bo bo bo. bo. Tico Rosario. Tico yama y Tico cana su galiña. Sí, ro Kep, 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 kep. Ah, Tico tambe come su galiña juicy, juicy. Liba di veld, liba di Armona. Robbie, danki ruman. E galiña bay pa Tico Rosario. Aha. Robbie di The Palm Empire Tours. Mas cu claro. Bon. Feliciano, propaganda. Sí, start. Start numa? Start no. Sí, no. Feliciano, bo sa ke radio ke ta bon skuchá si no radio. Un grito mas. No, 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 bo ta bon mester sa Feliciano. Feliciano, bala. Feliciano, hopi bianan di kopia ta pa mashin, toch? Sí, kopia ta pa mashin. Awe ayer a papia over di pachi. Mesora extra boneriano ainda no tin solucion pa muenan di pachi. Te aki, front page. No ta copia Feliciana? Esey ta continuacion. Esey ta before and after to. Continuacion. Feliciana. Deba, ok. Anto ki, tu kopa abo ki? Tur ta pa abo, Feliciano. Albe hola, ke bedi dianan aki Feliciano ku Nochibuena ta bati record ruman den sintonia i ta kada un ku bin ta kada un ta un. Kada un ta un ruman. I el a sali den extra di Boneiru, den paden tambe el a sali meun kos. No tin solushon ke tu bai Pa enenan di Pachi's Place. Bon, nos ta bai ku nos kasnan komersial. Nos ta yegando 20 pa dies, 20 pa uno, sorry, den su enemino 24.7. Wataria Burger. Sí, nan ta manda bo bin kome dushi na Wataria Burger. Weekend ta bai dala den mañana weekend ta bole yega atrobe. Anto bo ta bai Wataria Burger no, bo ta kome bo burger abo ku bo kasá, bo frei. Sí, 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 klaro, bo ta bai trankilo. Sí, sí. Ta kora un bia mi ta pasa un propaganda. Ta kua propaganda mi ta kora meu? Propaganda mi kasa di Coco Beach. Na Coco Beach a existi mas. Si bo bai ku bo kasa, bo frei, bo bai sai, bo por kome por nada. Tur tres mi sinta na mesa ku bo si. Pero al mi al tende kos aki. Wataria burger, dushi burger. Si bo bai ku bo kasa. Bo bai site. Ku bo frei, bo por kome por nada. Tu tres veces una vez. No, a mi no anda kome ke ta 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 kuenta kabe bon do. Bo ta kuenta kabe bon. Ay, amo, mala fama tambe ta fama. Laga mi keto, Feliciano. Wataria Burger ta warda bo. Mi kome juicy juicy. I tambe Carniceria Latino. Ya sabra awor, mira aki am. Ya sabra awor ta nos amigo Begina Anthony, ya, hunto ku Tico, Tico Rosario. Feliciano, ke mira un kos asina. Tico Rosario, si, nan ta bai kome galiñanan juicy juicy di Carniceria Latino. Ya bo santo, Tico Rosario ku Regina Anthony amo, para te kieto. Nan ta bai kome e galiñanan juicy juicy, liber di fèt, liber di hormona. Un pabien na e dos persona aki ku a gana e galiñanan di e siman aki. I tambe New World Supermarket serka Long Chun Cheng Seng ta serka nan bo mester ta pa bo por kome kumpra bo komestibelnan bo mester. Si bo tin tayer tambe kon ta bon bon e tayer ta poko keshi ya el a pasa wòrs na kaminda bira keshi anto bra bai buska bo tayer nobo nobo na New World Supermarket y nan tin tambe camara nan tin tegels nan tin porta y bentana aluminium amo para keda long aki ta completo compadre. Long, bo por gana long. Long ta completo. Long ta manera zekat. Ken bende porta y bentana, e ta bende mosaico. Ken bende mosaico, e ta bende armband renchi orea di fantasia. Si en bende esey, e ta bende camara. Si no bende esey, e ta bende pochi wc. Si en bende esey, e ta bende tur e konan den supermercado ke tin. Long ta completo, compadre. Tur esaki di New World Supermarket, telefon shete no shete bintitres 32. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Autonan ku ya kaba no tin mester muchu introdukshon. Unda bo pasa na Boneiru aki bo ta mira un Hyundai pasa. Te nan a kuminsá yama e pan kayente. Ya, ta ken no tin un Hyundai? Ta masha poko hende na Boneiru no tin un Hyundai. Bo no ta biba na Mahai pero bo ke sinti bo hai kore den bo Hyundai di Ackerman Auto Supply. Mas ku klaro, Ford i Mitsubishi ta kompañá Hyundai tur kaminda tambe na rònt Boneiru e Ford Ranger. Tremendo! I Mitsubishi e Eclipse. Esta bunita no. Shi pompolo yambo ara te kieto. I tambe nos hende tambe di JC Herrera ku nan Amstel, ku nan Heineken, ku nan Vitamal, ku nan Malta Amstel. JC Herrera ta bas, bo sa. Bo sa ku JC Herrera no tin e serbesnan ku mas hende ta bebe no. Of praktikamente tur hende den un di e serbesnan ke nan tin un eskoho. Si bo kohe Amstel, ami mes ta bebe den Amstel. Amstel Bright. Kuantu hende ta bebe Bright? Bright e un di esunnan mas gustá awor aki. Heineken ta un serbes di tur tempu. Bo mester sa, e bòtu bèrdè mester keda riba mesa òf riba toonbank òf den mi man pa nan mira ku ta Heineken mi ta bebe. Si mi ta bebe koma karu ku nan ta bebe no, ta dos dòler mo Heineken. Anto ba e su, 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 Zulia. Ai, ai, ai. Bo ta komprondé ku Yesira tin e kaya dominá. Dominá Yesira tin e kaya. Juice Everfresh, Climax y tambe San Pellegrino. No papia mes di Ponche Bonaire. Ay no, mucho hopi cosa. Zeta di Oro, ata otro. Tur esaki di JC Herrera na Calle Amsterdam, Vita Malt, Malta Amstel, tur ta di JC Herrera compadre. Ay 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 mi ta bisa bo. Y tambe nos tin di Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, punt, jas. Napa ta keda napa. Abayayay, chayayayay, ptum, chayayayay, chayayayay, prum, chayayayay. No, ruman, kon bo ta keda mula auto asina, kompa? Tur mainta, tur bisiña ta lanta e mulamente auto, wu, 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 wu. Ay, no. Bai buska bateria nobo, kompader, na Napa Auto Part. Chin, prum. Bo ta mira paki mi ta manda bo Napa. Bai buska bateria nobo na Napa. Estoy keda wou, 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 wou. Pero bateria baha compadre. Napa Auto Parts. Pa bateria di calidad, Napa Auto Parts. Mas cu claro. Y tambe Weima Boneiru cu nan fer Valspar. E dianan aki, mira aki, cos ta suavecito na Boneiru. Anto ba ami ta ki mi ta haci? Mi ta ferf mantene e edificio. Anto mi ta usa Valspar man. Valspar, e ta rende sin fin. Mi dice, e, e, ata mi ta hunta panchinan oraño, mira ki fèf ta rende ketu bai. Mi di, Mavis, tene un koki, wak hember, ma hember ta mitar ainda. Hesus sea! Ta di Weima no. Na unda bo a kumpra ento pa lo wak? Na Weima. Na Weima, amo ta bon ferf, e ferf a rende amo. Te esei ta Weima, ku su ferf Valspar. Kabòt, e beis di momento. Bai bin bèk, bo tin boto ruman, kuida bo boto. Pasobra bo no sa nunka no. Ya, por ta bo mester bo boto bai buska dos tres piská pasobra bo no sa kon kos ta para bira aki un par di dia. Anto ba wak pa bo fèrf ke fèrfnan marine paint di Weima Boneiru. Asuntu di gas, bo no por kumpra ku e gas tur kaminda pa no tin lèkashe. Anto bra Weima ta ofresé bo tur konekshon di gas. Tramenti yabi, mira aki por ta ba kumpra e blenk si bin kuné ku nan kòrt'é malu, Yabe daña nto bantin na Boneiru. Laga Weima kòrt'é pa bo e blinks ku bo bin kuné einan, e blinds ei, laga e kòrt'é pa bo nèchi nèchi. Ya, bo sa sigur ku e ta kòrt'é pa bo un sistema komputarisá ki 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 ta hinka pa ta hinka chufrum, kla! Weima ta keda Weima, ruman. Weima Boneiru, ku òsi na kabes, nada no por bai robes. E ta Special Security Services tambe, asuntu di transporte di plaka. Ta nan t'e basnan, ya, Special Security Services. Beveiliging, Special Security Services, ruman. Unda bo pasa bo ta haña esnan ke uniform blou bisti ei, nan ta di Special Security Services. E kompania, bo mester sa, number un aki na Bonaire den security. Klaro, i no lubida ku nan tin nan kamber tambe di kòntròl, kaminda kada kamara ku nan instalá nan ta pega un sticker kaminda nan instalá kamara. Ku e beveiliging di e negoshi aki òf e kas aki e tin di link dirèkt ku e kòntròlekamer di Special Security Services. Ke men di ya pa bo sa abo ku ta dede larga ei no yega seka pasobra nan tin bista den nan kòntròlekamer di tur hende ku ta riba nan sistema. Esei ta Special Security Services. Saludo pa Benito Derks. 717 81 25 na mi telefon. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real. Bo ke gana number awe ruman? Kumpra bo number na Loteria Spavo Real. No lubida ku nan ta abri di dos or pa shete or. Dos pa shete. Ya, Loteria Spavo Real. Por ta awe ta bo di suerte ku bo so ta kana ari dies pei nuebe or. Ta ta kiko a pasa anto? Ta kon amo ki so ta kana ari? Ahi no amo. Se wak un moda asi, ta kiko a pasa anto? Pa pa luwadi komo so ta ari kompadre? Amo dal na masha duro me kompadre. Dal, dal kiko? Dal buelta? No anda number. Awo e number ka biunga. Mi a gana nan. Tin un lus kora asina ei. Ya, ya bo sa. Loterias. Pavo real ta warda bo. Anto esun pega ku pachi abri kaba. Umm, klaro. Pump Station Rincon pa bo tank trankil. Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, karchi telefòn i no lubida tambe ku Pump Station Rincon kiko mas tin? Zeta! Zeta awor aki, klaro nan tin zeta awor aki na Pump Station Rincon ke men di wak pa bo kumpra bo zeta sea pa motor diesel òf motor gasolin na Pump Station Rincon ku nan telefòn shete no shete seis tres 36. Fábrika di Blòki Balentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki, blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Balentina, kabesia pa pilar, banki beton, mesa beton, tur esaki di Fábrika di Blòki Balentina! Solo pa Balentina, di Fábrika di Blòki Balentina. Solo pa Sha tambe, e shòfer tambe di Fábrika di Blòki Balentina, mas ku klaro. I tambe Punta Blanco Chicken Farm, p'e bibida mas tierno, mas dushi di mundu, tur nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skolnan mi a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. I tambe Auto City BV ku nan Honda, Chevy, Suzuki i tambe Isuzu. Auto City ruman, nunka bo kore den un Isuzu, nunka bo kore den un. Chevy of un Honda, no papia mes tambe di e autonan cu Auto City ta ofrece bo ruman. Tremendo Suzuki cu ta bo cuki, e Vitara, model completamente cambia y modelnan 2020 caba yega. Y tambe no papia mes tambe di e Jimmy pa locual ta trata e tremendo Jeep aki pa locual ta trata Suzuki cu ta bo cuki. Di auto city e baleno esta nechi auto Suzuki tur esaki di auto city Boneiru y tambe Bonaire Builders BV casnan keda nechi tra na caminda bay Nieuw Amsterdam e casnan tra dor di Bonaire Builders BV di Herbertje de Jong ketu bay nan trahando mas cas e casnan hopi hende bibando den nan caba ke men di tremendo e casnan aki di traha dor di. Bonaire Builders BV. I nos ta spera ku tin hopi di e kasnan aki mas ta wòrdu traha, kasnan ku daki beton ke men di durabel. Esei ta Bonaire Builders BV ku nan telefòn shete sero un, seis tres sinkuenta i ocho. I tambe Quitair pa tur heavy equipment, bo mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester tambe koba kanal pa pasa kabel, limpiament di tereno, limpiament di fundeshi, tur esaki bo mester. Di un palabra nos ta papia ku ta Quitair. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe i nan tin tegels tambe na gran kantidat. Nan ta keda pegá ku Toon Fong Store i tin un tremendo parkeerplaats entre Toon Fong Store i Quitair. Ke mei bo bisa no tin luga di parkeer pasobra parkeerplaats ta amplio. Quitair i tambe Toon Fong Store serka Lisa bo mester ta. Bo mester Moederdag a pasa siman pasa. Kisa bo haya chèns pa bai kumpra regalo di bo smak, anto bo ta bai ainda tin regalo pa bo relegá mamai. Tur dia ta moederdag. Tur dia. Anto bo ta bai bo ta kumpra bo regalo pa bo mama, kreits, trankil, nèchi, bo ta ibp. Klaro, sea bo ta kumpra un bertje, òf bo ta kumpra un flamingo, òf bo ta kumpra tambe un blusa p'e, un jeans p'e, bo ta kumpra uña falso pa drecha su uñanan nètjes. Tur esaki na unda? Na Toonfang Store. Tur kos bou di un dak. I tambe oficinanan di Flamingo Communication, saludo pa nan tambe. I Nostrea, oficina di Nostrea. Claro no, Nostrea awe bo ta purba bo suerte cerca Ingrid Ruth, fey Trempan e hoofdkantoor ta abi den playa. Nostrea, rond Boneiru tin oficina di number Nostrea. Enton awe Nostrea ta di fiesta, claro. Haha, Elia sin aña awe, Elia. Elia bo ta traha awe na Kaya Emerenciana. Mi tende caba como ta traha. Pero mi bolo mi ta bin tuma mañan cu Dios ke Elia. Mañana cha bierne pa bien pa Elia cu ta traha na nos trea masha great mes ya semper bai cerca Elia semper tin un bon beis mas cu claro. Y tambe nos tin tambe di Flamingo Party Rental pa stoel mesa pa e mesa tent chef en desta yo besta grill tur cos pa bo fiesta Flamingo Party Rental casamento divorcio primera santa comunion I tambe bo a mira Sara, mi a mira Abraham, Flamingo Party Rentals, i no lubida ku nan a risibi awor aki e tentnan di tres pa kuater i mei. Ya, tres pa tres, tres pa kuater i mei, tres pa seis, sinku pa sinku, seis pa seis, seis pa diesdos. Eseinan ta e midinan ku nos tin awor aki di Flamingo Party Rentals. I tambe nos tin di Car Tire, Car Care Tire Repair Center. Esaki ta nos amigu Fred. Ta keda pegá pegá ku Quiter. Techament di tayer ta un arte pa nan. E tayer repair shop aki práktikamente esun numero uno awor aki na Boneiru. Ora bo yega, semper bai bo ta ñama ku hende pa decha tayernan pasobra nan decha tayer sumamente bon. Ya, Car Care Tire Repair Center. Nos amigu Fred bishita nan i laga nan drecha bo tayer pa bo. Rápidamente. I kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i flamingo, no, flamingo no, flamingo ta protehá. Powis, patu, gans, nan tin kuminda pa nan na kria bon, ya. I no lubidá ku pronto nan tin na marsha bèk na kria bon, despues ku tur kos normalisá, tur promé siman di e luna nobo, Tin e marshe di Kriabon. I tambe Magazine Rey tambe, nan ta pendiente tambe na Magazine Rey pa pronto nan kuminsá bèk huntu ku nan marshe na Magazine Rey ora tur kos normalisá atrobe e marshe no shilea na Magazine di Rey. I Caribbean Laundry Services pa bo paña nan bon labá, nèchi labá, bon di pèrs, Caribbean Laundry Services. Sea bo ta bai e full service ku ta Caribbean Laundry òf bo ta bai e self service ku ta Magero Laundry. Tur esakinan bou di un dak na Caribbean Laundry Service. Bo paña nèchi ta ba pariba e stadion di playa ei ta keda Caribbean Laundry Services. Falta sinku minuut pa ta un or den studio di Mi 94.7. Djis aki rato trae noticia hunto cu Norwin Concepcion Willem, su invitado ya yega caba cu ta Nina de Heyer den programa di Trae Noticia. Bon perdi e diputada ta ei den e programa Trae Noticia.